Presidente José Ramos Horta hili Procurador TPI, Karim Khan balidera responsabilização iha Myanmar. Iha reunião ho Procurador TPI Karim Khan, iha sede ONU, Nova York, loron ronulu resing hat fulang agosto tina rinrua ronulu resing tolu, Presidente José Ramos Horta hato preocupação bot, konaba violência no abuso ba direito humano iha Myanmar. Nia husuba Procurador Khan atu desempenha papel liderança ho di garante responsabilidade husi autor ba krimi sirane Nova York loron sanulu resinsia fulan setembro tinangne. TPI mak uniku tribunal permanente iha mundu no jurisdição ho di prosesa individu sira nebe komete genocido krimi kontra humanidade no krimi fununiang tribunal nemos iha papel vital ho di promove responsabilidade no diskusau atrocidade sira iha futuro. Portanto, se Estado Horta apela atu TPI lidera esforço ho di husu responsabilidade iha Myanmar. Oportuno, no importante, TPI maka iha posição única, no investiga no processo autor ba krimi sira, nebe grave liu ho di hatam ba justiça. Declaração Presidente Horta ne, hanesan chamada forte ida ba comunidade internacional, atulatur nonok, hasuru atrocidade iha Myanmar, TPI desempenha papel vital, ho di garante responsabilidade, no hapara atrocidade sira iha futuro. Reunião ne solicita husi Tribunal Penal Internacional. Reportagem Serlia Rauso, Televisão Timor Post. Janela informação ba Emma Hoto. Atuaten informação atual dia kliu keta haluha. Hane hambutan subscribe, like, halo komentário no fahe tuta ba media sosial Hoto.